Ada bunyi mah, Bang. Contang cubo, Bang. Ha, apa? Ha, apa? Bola. A few moments later. Kama Bintang tadi ni, ndak baliak-baliak, ha? Entahlah, ndak lah, tunggu siko sambil nyanyi-nyanyi lu lah. Ha, ayo lah. Lah, ang main ukulele. Ah, nyanyi tu. Lagu lain je lah. Nak mati den tu. Deh, baa caro, yeh. Lagu ah? Lagu lu. Terang lah. Ndak tahu lagu. Bang Epan, Bang Epan. Oh, ha, tu Bintang, Bintang ya. Mas, sepeda Bintang. Beko carito, Bang, ah. Ha, di ma sepeda tapancang Bang tu, nyo? Ai, ado di situ, Bang, tanang e lah. Nyo cilo dek preman tu, ah. Ha, preman ma yang barani maafkan adiak den lah, awak turuik nyo kali lah. Ha, puak, ha, apo lah. Dian, deh lah payah Uni mancari dari tadi, ha. Ko karajo banyak lah, ya. Talah pulang lah. Heh, ado Uni. Den, den pulang dulu deh. Wah, Gian. Ndak jadi wak nuruik preman tadi tu. Sabagak-bagaknyo den, kalau ado Uni den, ha, den takuik. Wah, Gian. Wah, Gian. Lah, kok kecil tu lah, payah lah. Yo. Ayo, Lipan. Sepeda den ambiak dek preman di simpang. Ambiak preman di ma, ambiak preman? Tuh, di simpang lah. Lah jaleh, ya, apo japuik udang santa lah, ya. Ah, di ma urang tu? Ah, sinan lah. Tak ado nan preman ma, nak ma tu? Tu ah. Jaleh awak, sia awak di siko depan. Alah, situ lah. Di ma urang? Buat carito sampai nyo ambiak sepeda tu, preman tu tadi. Salah, Bintang tu mambawa dia. Ha, di ma Bintang? Tang! Turun lu. Yo pacayo ayah ka Bang Epan mah, baa lai geh. Ha, lah tibo di simpang rumah preman ambiak sepeda tu nyo. Beko ya. Ha. Ha, baca tu, Bang. Ndenyo bangin den dek Bang Epan beko ah. Deh, cari sepeda takancang di bumi, Bang, naik tang, ah. Sepeda, deh. Eh, masalah je lah, masalah lah, caliak situ ah. Alah nak, Bang. Caliak sepeda pandu. Ah, bialah, sudah lah, beko, ya, balian caliak beko lah. Sepeda, deh. Eh, bialah, lai. Ah, tunggu se lah di rumah lah, kalian lah. Ah, beko kalau buka toko urang beko, ayah cari nyo sepeda baru untuak si Epan ciek yo. Lah, sanang se di rumah lah yo. Yang rancak bali ya. Yo. Weh, ka ma deh? Ah, sampai cari Gian ko, samo bali bukuan. Kamari lu, lamo ko lai. Nak mandi, eh, Yan. Gian pulang lu dini. Nak mandi, ya, deh. Nak mandi. Eh. Mak, mak, mak. Eh, pai manjapuik uda si Repan ni pulang Jawa kini ko. Ya. Dia dari jauah, yang ni dak virus lah. Deh, macam marah di gua. Ndak betul deh. Den banyak karajo den di rumah lah. Pulang deh, pulang, pulang deh. Dek tu dak tadi apa deh? Deh, deh. Tapi baru tahu lu. Ah, murah tigo suluah, eh. 20 ribu, eh, bagi bagai. Ah, mahal tu, lun 30, apo, 300 ribu. Murah-murah. Ai, ah. Nyo Lan. Apo tu? Lan, nyo Lan. Duh, panas kampuang lagi. Hah. Dia tak pajar eh, kau, eh? Eh, Bang. Mana jalan, eh? Apak tadi aku telepon-telepon, ndak apak angkat tu. Ah, kasihan bapak melihat anak ganteng bapak ini, ah. Naiklah kamu di Honda ni lagi, ah. Kenapa? Gang kita lagi. Nah, nah, tu, ayo, Bang. Jam berapa di Jakarta kamu? Deh, jan maleh-maleh jo, ditolong lah umi tu karajo, gai. Nak tolong amak karajo, malala-malala se karajo nyo. Bilo urang banyak karajo lah, panek-panek urang karajo ko ndak lah. Malala karajo. Tak pitih lai. Ni, Begi. Ni. Yo. Baju apa? Au. Eh, kecil ka bungo di nak dan. Basah, ha. Eh, pai ka mano? Pai bali babukoan, pai dak? Deh, takana dek den. Carito patang baa? Oh, yo, yang patang tu dak. Yang corona tu dak? Iyo, anak amak tu ah, baliak dari Jakarta. Ih, babayo nak. Iyo, tu lah baliak dari Jawa, baa apo caro adiak-adiak sudah. Eh, entahlah, kecek lah ka adiak-adiak awak ko dak. Ko pai-pai main, kanai corona, babayo mati urang banyak. Iyo. Caliak lah urang lah banyak lah mati. Iyo, tu lah. Deh, duduak lah dulu dak. Sampai lah. Halo, Uni-uni. Eh, itu dak Radit yang anak yang awak carito tadi yang dari Jawa tu dah. Iyo dak. Eh, Gian adiak awak bakpo tu. Suruah nyo masuak dalam lah. Iyo dak. Oh, Gian, Gian, masuaklah ka dalam rumah lah. Ndak, siro yang di dalam tu lu ah. Ah, jadilah kanai suruah se taruih. Deh, tolong lah, Uni, gai. Dia sadian nyo pai-pai kalua lai, babayo nah. Itulah tak bawa virus tah, gerak. Itulah, matikan virus nan kasiak urang, baribu urang kanai tu. Bahayo. Yang suruah se lah, adiak den di rumah liak. Urang lah. Tu inyo juo nyo. Iyo. Inyo karajo malala se. Tu lah malala se, nah, pai main karajo. Tu lai namo disuruahnyo. Lai. Katai-katai tu namonyo. Tapi, apo, rajin, eh. Bang Ian, Bang Ian. Eh, kan sampai malala. Eh, buliah lah Gian tu pai ni, ah. Pai nongkrong ka simpang ni, ah. Ayo, pakai lah, pakai masker, pai, eh. Yes. Yes. Main. Oh, deh, adiak deh. Iko dak masker corona ko, agak. Kecek Uni tadi cek masker se nyo. Iyo, masker untuak manutuik iko ko, ha. Eh, bako dak ni kecek dari tadi? Ah, kecek deh. Adiak deh leko. Tangan lah ko. Alah, masker muko tu, cari masker dalam dah. Ha, tu apo tujuan kalian pai ka simpang tu? Tak ado doh, maabin wakatu untuak babuko sajo. Tu baa kok harus ka simpang tu lah? Situ lah tampek yang sero nana. Deh, kalian lah mandi kalian ko? Onde, alun lah doh. Lah sore hari mah. Eh, lah mandi rumah tu lah. Lah. Dian, tunggu, Dan. nak buko urang, taruih den pai lu deh. Dia lah. Eh, bisa-bisa lah. Lah, iyolah, iyolah. Lah, pai lu deh. Yo. Ko masker dia ni, pasangan, Cek? Belum. Cek apa? Mana urang tadi, ma ni? Eh, lah sore-sore mereka lah, lah sore mandi tu. Dia belum mandi dia ni. Lantai mandi, mandi dulu langsung. Yo, bangun, Yan. Tadi lah sudah orang mandi, ya. Lah. Jalan ni, Gian, pai lu ni. Deh, elok deh. Bukan. Oh. Gian, jago jarak yo, sameter, sameter. Yo. Iyo, dak mati, dak paja-paja kini, eh. Kalau nak sanjo hari tu malala aja je. Oh. Eh, udah mudik, nak? Ma, dang. Pulang kampuang, dang. Mudik tu mah samo sajo. Mano, dang? Pulang kampuang mah. Mudik. Alah, nak. Eh, mudik. Duduak awak lo. Siko lah. Mak duduak siko. Siko lah. Eh, tantu dang tu. Kalau pulang kampuang tu pulang surang-surang. Kalau mudik tu pulang rami-rami. Eh, tantu dek bang tu. Eh, kan samo sajo. Kan samo-samo pulang kampuang tu. Woi, Bintang, Repan, pulang lai lah, sanjo hari ko ah. Beko lah, kami sadiang mancaliak-caliak apo ah. Hari sanjo ko ah. Ayo, beko lah. Hacam! Dua, satu, and action. TV zaman harus diselamatkan kembali. Detik-detik penyelamatan sepeda yang Halo, Bapak, bisakah saya mewawancara Anda? Ya, ada apa ya, Pak? Kenapa sepeda ini seperti ini, Pak, eh? Ini sepeda penemuan prasejarah dulu. Ini sepeda pernah dipakai oleh Belanda waktu Tiga, dua, satu.